Mông anai gơmơi kơkuh bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai gơmơi kiăng mơđung hăng tơlơi yet leh. Ruă ruê ƀing atâo Yuan laih dơ̆ng ñu rơgŏ. Lŏn ala ƀing ñu hmâo ñik ñak kơmuč mač ană ƀôn sang mơ̆ng Dêga, tơnga Dêga ta. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa. Tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ. Ră anai sơkơi anai lĕ ƀâo trŏng anai lĕ tơ ñu hmâo bình luận hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ta, laih ñu lĕ kơ ană ƀu hmâo tơlơi sĭt kơ tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh gơmơi kiăng brơi ih ƀuh lăng rup hăng tơlơi ñu bình luận ñik ñak mơnuih lŏn tơñar, mơ̆ng tơñar ƀôn sang Dêga ta. Laih dơ̆ng ta kơƀah tơlơi pơmĭn. Sơkơi anai lĕ ƀâo trŏng anai lĕ ñu lĕ dŏ ƀơi Dak Lak. Ih lăng tung mơta ñu anai lĕ ƀu djơ̆ ƀu hmâo hrăm hră ôh, ƀu thâo hrăm hră mơar ôh tơ ñu. Sai dŏ amăng ƀôn sang. Ană Dêga rai yua tlĕ asâo arăng. Yua pĕ boh arăng. Lĕ lŏm ta tơlơi ñu anai lĕ ih ƀuh yơh, ƀing Yuan anai lĕ. Đưm đă lĕ kyâo đa dŏ, ñu tlĕ kyâo pơtlê. Djŏp hŏt lao tơ ñu. Anŭn ră anai, rơnŭk anai, rơnŭk 4.0 anai lĕ ñu ngă thâo hiăp, thâo blŭ, thâo ñik kơ ană Jrai pê mơ̆ng tơña Dêga ta yơh ñu ngă. Yua anŭn gơmơi brơi ih hmư̆ asăp tơlơi ruă ruê kơ tơlơi ih lăng rup ƀơi lŏn anai, ih ƀuh laih, sơkơi ƀâo trŏng anai. Đồng ý, cái ý của bạn Ngọc Lan Nguyễn đưa ra là cái khó khăn là nhận thức của đồng bào, đặc biệt là đồng bào vùng cao, phải không? Còn rất hạn chế, cho nên rất dễ bị xúi giục lôi kéo. Rồi, ok, cái vế này tôi đồng ý các bạn. Nhưng nói ở đây nó có một cái ý này rất là mà chúng ta cần phải quan tâm này. Tức là đồng bào vùng cao ở phía Bắc nó khác với đồng bào vùng cao ở Tây Nguyên. Nó khác. Nó khác. Nó khác về nhận thức luôn. Mà theo tìm hiểu của tôi nhé, cá nhân của tôi, tôi thấy đồng bào vùng cao ở Ih ƀuh yơh, abih bang bruă kơ tơlơi anai ñu lĕ, yua kơ ană ƀôn sang ta lĕ hmâo gah Tây Bắc tơ lĕ. Tơlơi pơmĭn tơ ñu hăng phara tơlơi pơmĭn kơ anih đồng bào Tây Nguyên ta. Hăng tơlơi thâo hluh ñu lĕ. Yua anŭn ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang ta. Ta, ñu dŏ lŏn ta. Laih ñu ƀu brơi ta pơhiăp, ƀu brơi rơkâo kơ lŏn čar. Laih dơ̆ng ƀu brơi ta dŏ hăng tơlơi hơdip hăng dŏ năp năng ôh. Ih lăng ñu phrâo trŭn nao dŏ thŭn 75, ñu trŭn nao gŏ lŏn ta, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. Ơi yă ñu hmâo chống Pháp chống Mỹ ôh, ñu chống Tây Nguyên, chống ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta ñu chống. Yua anŭn met wa. Anŭn sơkơi ƀâo trŏng anai ta ƀuh tơ ñu bình luận tơ ñu anai, trang tơ ñu lĕ Việt Nam Vision. Hăng tơlơi ñu phát trực tiếp, ñu bình luận tơ ñu lĕ mưč mač kơ ană ƀôn sang ta. Phun nao phak kha, krŭ ñu kăn thâo lĕ. Tui lĕ ñu lĕ, Aga anai yơh, mục sư Aga anai yơh ñu lĕ, pơdŏng bruă, phun bruă. Hiư̆m Aga anai phrâo ñu thâo phrâo mơ̆. Aga lĕ ñu ƀu thâo kơnăn phrâo ôh. Ñu thŭn sơdai phrâo anai đôč. Yua anŭn phrâo lĕ tŏ mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm dih. Phrâo lŏn ala ta pô. Met wa khŏm dŏ ta đưm dih laih. Arăng dŏng kơ tơlơi phrâo anai, kiăng hmâo rơngai, hăng tơlơi lŏn ala kiă kriê lŏn čar pô pô. Samơ̆ ñu lĕ yua Aga, mục sư Aga anai. Pơtrŭn bruă, laih dơ̆ng phun phrâo. Yua anŭn sơkơi anai ta akŏ dlô ñu, akŏ ñu ta hmâo dlô ôh, ƀing Yuan cộng sản anai. Ih ƀuh yơh. Dŭng sa, dŭng ta sĕ ƀing hiăt lĕ asâo. Mĭ ma ñu tơbiă mơ̆ng kra ană ñu anai. Anŭn yơh ană ñu. Yua anŭn ih lăng kơ mơ̆ brơi ih hmư̆ biă ñu pơhiăp anŭn. Ở phía Bắc, Tây Bắc, Việt Bắc á, họ rất đơn giản, họ rất đơn giản. Và cái trình độ học vấn của họ đó, phải nói rằng là thấp, thấp. Cho nên cái vấn đề mà nhận thức nó rất là kém là đương nhiên. Còn đồng bào ở khu vực Tây Nguyên này đó các bạn, bạn Ngọc Lan Nguyễn thì ngược lại. Nếu bạn có dịp mà bạn vào khu vực ở các cái buôn mà gần gần ở trong thành phố đi, nói tiếng Pháp, nói tiếng Pháp như gió, nói tiếng Pháp như gió, và nó sinh hoạt giống như là người Pháp. Tức là nó ảnh hưởng các bạn, nó ảnh hưởng cái lối sống của tư bản, lối sống của thực dân. Đó, nó ảnh hưởng lối sống thực dân của tư bản. Các bạn để ý đi, ngay như trên cái vấn đề sinh hoạt văn hóa, văn nghệ, các bạn thấy không? Có những ca sĩ, các bạn có thấy có bao nhiêu được người ca sĩ nổi đình nổi đám ở miền Bắc, Tây Bắc, có được bao nhiêu người đâu. Nhưng các Yua anŭn ñu mưč mač kơ gah Tây Bắc, laih ñu bơni mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Yua anŭn ană ƀôn sang ta laih, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo anai yơh, ñu lĕ kiăng pơtrŭn, laih pơđĭ khua, hăng tơlơi kiă kriê lŏn čar ta pô. Laih lŏn čar, ƀu djơ̆ lŏn čar Dêga ta ôh ñu lĕ. Tui ih ƀuh anai, tui ñu ruă ruê, hiư̆m pă met wa, ih hmư̆ lăng, tơlơi ñu ruê pih anai. Các bạn thấy không, chủ yếu là dùng vùng gì? Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Lâm Đồng, thấy không? Và ngay như là cách sống người ta cũng ảnh hưởng đến cái cách sống của thực dân, của tư bản rất là nhiều. Người ta rất sang trọng, rất quý phái. Thậm chí có những cái buôn dân tộc, buôn dân tộc bây giờ nó trở thành cái điểm du lịch của thành phố Buôn Ma Thuột. Và vô những cái nhà đó các bạn không ngờ được, cũng không ngờ được mà nó trang trí kiểu đó. Và cũng đòi giới thiệu luôn hoa hậu, ở Buôn Ma Thuột chúng tôi cũng có một cô hoa hậu đó, ở Hen Ye đó. Đó. Cũng ở cách tôi có mấy cây số nè. Đó. Cho nên Anh Bá Xuân này, ở trong này có anh Nguyễn Hữu Nhàn, anh này cựu chiến binh Tây Nam, anh ta là, anh Hữu Nhàn ấy là lính biên phòng ở khu vực Tây Nguyên ấy, anh Nhàn. Ih ƀuh laih, kơ abih bang bruă ñu ƀuh yua lĕ tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mơnuih Tây Nguyên ta lĕ hiư̆m pă. Thậm chí mơnuih ca sĩ hăng mơnuih Tây Bắc ƀu hmâo lu ôh. Laih dơ̆ng Tây Nguyên ta lu. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu lĕ hmâo mơ̆ mơnuih hoa hậu. Hăng anih Tây Nguyên hmâo mơ̆. Yua tơ anŭn ñu huĭ biă mă abih bang bruă ñu lĕ ta hmư̆ tơlơi tri thức, ta hmư̆ tơlơi pơmĭn mơ̆ng čar tač rơngiao sô sel luč plư ta. Ta pô ta ƀu hmâo khăp kơ lŏn čar pô ôh ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn lĕ ñu tuh, ñu tuh aga. Tuh lu mục sư Ahin. Laih dơ̆ng lu pơkŏn dơ̆ng ñu tuh kơ met wa plơi pla ta dơ̆ng. Pô pơkŏn. Hăng tơlơi ta lĕ, hăng tơlơi kâo, hăng tơlơi lŏn ala kơ kal ta pô. Anŭn ih kăp hmư̆ dơ̆ng ñu pơhiăp dơ̆ng. Thừa nhận điều anh Xuân nói là đúng. Đúng vậy, bác Phạm Xuân. Anh Nhàn ấy, anh Nhàn là lính biên phòng của Hàm Xanh ấy, ở Tây Nguyên ấy. Nhàn ở Đắk Minh. Đó, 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 khu Nhàn ở cách tôi 60 ki-lô-mét. Anh Xuân ấy, cho em hỏi chút này. Thế cái, tức là anh vừa nói là khu vực anh ấy, người ta biết rất nhiều về Fulro. Còn tức là ở chỗ anh người ta không quan tâm nhiều đến cái đám gọi là Tin Lành Đêga này đâu. Nhưng mà chỗ anh thì họ lại có nhận thức sâu sắc về Fulro. Thế anh có thể chia sẻ là Ih ƀuh yơh. Yua anŭn sơkai ƀu rŏng tơña kơ ñu, lĕ kiăng chia sẻ với lĕ Tin Lành Đêga anai. Lĕ là Fulro, hiư̆m pă. Yua anŭn ƀu ñu giải thích tơ ñu lĕ lu ñu mưč, hăng kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơ pơdah đĭ hăng tơlơi brơi ih ƀuh, kơ sơkai ƀu rŏng anai lĕ ñu ñik ñak kơ ană ƀôn sang ta. Lu bruă kơ tơlơi sơkai Sơn anai. Pơdah ñu ruă ruê tơdang tơjuh. Là những kỷ niệm của anh hoặc có những cái sự kiện gì đáng nhớ mà liên quan Fulro mà anh Fulro, nếu mà Bảo Trâm mà muốn như thế này đó thì tôi đề nghị vào thời gian tới, vào thời gian tới, tối nào đó, vâng, tối nào đó để Bởi vì như trước đây em được biết ý, là cán bộ ở trên đó ấy, như anh Tuấn ý, là còn được trang bị cả súng K54 cơ. 3 năm, 3 năm. Đó, đó, đó. Mà bởi vì đến anh ấy kể chuyện là tại sao mà cán bộ nông nghiệp, cấp phòng giáo dục mà cũng phải đi đâu phải dắt súng ở bên người. Đó, đúng không anh? Cán bộ nông nghiệp, cán bộ giáo dục, cái chủ đề tối nay á, cái chủ đề Yua anŭn ih ƀuh yơh, tŭ ta tơ ñu, lĕ dua ñu mưč mač, ñu dŏ lŏn ta mơ̆ mưč mač kơ ană ƀôn sang ta lĕ, lĕ dơ̆ng, lĕ hăng ta lĕ lu mơta kơ ñu tơ huĭ. Pran jua kơ ñu tŭ rŭng răng, yua kơ tơlơi lĕ hăng tơlơi ană ƀôn sang ta. Hăng rơkâo kơ tơlơi geh găl lŏn čar kĕ kri kơ ta pô. Yua anŭn yơh dêh, ta ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh ră anai, ta ƀuh kơ ñu abih bang bruă tơlơi hơdip ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi čang hmang sa tơlơi hiam ôh. Yua anŭn sơkai ƀu rŏng anai Yuan Sơn anai lĕ abih bang tơ ñu. Hăng tŭ ta tơ ñu anai ih ƀuh, ñu lĕ dŏ hrŏm hăng ană ƀôn sang ta pô. Ñu thâo tơlơi hơdip tơlơi abih bang ană ƀôn sang ta tơpă. Laih dơ̆ng ñu ƀuh ană ƀôn sang ñu thâo krăn kơ ta pô, laih ñu kiăng lăm hĭ abih bang ƀu brơi ta thâo, sa mơta tơkơt ôh. Hlơi lĕ hăng lŏn čar, ƀôdah hăng tơlơi đaŏ, rơngiao hăng tơlơi đaŏ tơ ñu lĕ, ñu lĕ tơlơi đaŏ anŭn lĕ, yua dah kiaŏ tơ̆ng tơlơi đaŏ Đêga. Anŭn ñu kiăng tơña Đêga hăng Fulro hiư̆m pă, ñu pha ria hrŏm. Anŭn ñu sơkai Sơn anai, ƀu rŏng tơña, lĕ Sơn ñu mơ̆ đăp lĕ, lu mơta kơ tơlơi ñu ñik ñak, kơ ană ƀôn sang ta, tui ta hmư̆. Mĭt wa, ih kăp hmư̆ dơ̆ng, mĭt wa. Thưa Bảo Trâm như thế này là cái chủ đề tối nay á, là chúng ta tìm hiểu và đồng thời chúng ta cảnh giác với cái hội thánh Tin Lành Đấng Christ này. Đó. Còn cái tổ chức phản động Fulro thì nó dài dòng văn tự lắm. Và tôi vẫn còn có một người anh mà tôi rất là kính mến, mà tôi gọi anh ta là gì? Con đại bàng hoặc con hổ xám ở Tây Nguyên, chính là Trung tướng Trịnh Lương Hy đó. À, bữa anh em mình ngày trước mời đến chơi ngày xưa đấy. Cái ngày xa xưa đấy, đúng không anh? Đó, đó, đó. Tại vì sao? Bản thân bây giờ cứ nói trận đánh nào ở Lâm Đồng, ở Đắk Lắk, ở Gia Lai là coi như là nằm trong bàn tay vậy. Và tôi biết được luôn là có những cái trận đánh về Fulro, ảnh tiêu diệt, ảnh bắn thẳng luôn. Ảnh dùng K54, ảnh bắn thẳng luôn. Ảnh bắn. Anh Xuân này, anh Xuân rất hay nhá. Anh Nguyễn Hữu Nhàn ấy nói là hôm nào mà lên nói về FULRO thì mời anh Hữu Nhàn lên nói cùng. Rồi. Anŭn ih ƀuh yơh kơ abih bang bruă ñu lĕ bơni kơ ƀing pô hlơi ngă sa ƀu ngă tơhmut Cộng sản Việt Nam lĕ, ƀing ñu lĕ ñu pơdjai, lĕ tơpơnah ƀơđăp, đăm pơdjai, ñu blah FULRO anai dih, ñu bơni mơai đăm yơh. Dăng hlơi mŭt akŏ tơ ñu. Yua anai yơh đa ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi mơi ƀing ñu lĕ anai. Gọi là có cái tài liệu để mà cung cấp cho các cái tổ chức nhân quyền nhân đạo quốc tế. Rồi bắt đầu các cái tổ chức nhân quyền nhân đạo quốc tế đó, nó lại bật ngược trở lại, nó yêu cầu, nó hạch sách, nó đòi hỏi Việt Nam của mình phải trả lời vấn đề A, vấn đề B, xoay quanh về vấn đề tôn giáo và nhân quyền. Đó, và bên cạnh đó tất nhiên chúng nó thường xuyên nó tuyên truyền để nó phát triển cái lực lượng của chúng nó. Đó. Thì thưa với Bảo Trâm, thưa với các bạn như thế này nè, nhìn bề ngoài các bạn Yua anŭn ih ƀuh mĭt wa, mĭt wa ih ƀôn sang ih thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Ñu tŭ rŭng răng, ñu huĭ. Lĕ abih bang bruă kơ ñu ƀuh. Arăng kơñăm kơtit kơ ñu bruă lĕ yua kơ hăng tơlơi arăng kiăng pơblang, brơi kơ ñu brơi tui gưt hăng tơlơi phiăn tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi kih kăl kơ tơlơi ană mơnuih. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih mĭt wa, ih ƀôn sang khăp ih hmâo mơnit mông mơi mơđung đĭ hăng tơlơi lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi mơhing. Hlâo mơi brơi ih hmư̆ laih dơ̆ng, mơi pơčeh mơi brơi ih hmư̆ biă mơnit. Mỹ mà, nó bên Mỹ mà. Đó, cho nên là qua thời gian sau thì nó mới phong cho cái thằng Aga. Thằng A Đào, nó mới phong cho cái thằng A Đào đây, thằng A Đào đây. Yua anŭn anai, abih mông laih, bơni ră ƀă anih, ră ƀă plơi, ƀing ih khăp lăng asăp mơi blŭ blŭ, khăp hrơi mông, bơni abih bang.